Ikaw nagdadala ng kapulungan sa samahong na pinot na kabitulan. Ika ang puso, ika ang panasurog. Ang paalawan, kami sa imong manwaang inataman. Isling pag-atal sa kaugmahan asiman kamundo sa imo kami inaarang buon sa sirangan inaw ka magingman sa sulupan sa iman magduman, ikan rinurokyan. Daing ipang sambit ikan. Sa ngaran ka Ama, asing ka na Aki, asing ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkasumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Pasin sa imong espiritu. Matugang ngunyan sa ikawalong aldaw kan sa tuyang pag-aandam para sa kapiestahan kan sa itong mahal na ina, sa tuyang paghurup-hurupan, ang tema, si Maria bilang saksi kan katotoohan. Sa tuyang pagpamibi na kita maging siring ka Maria, na padagos na nagsasaksi kay Jesus ang pinakaurog na katotoohan na dapat niya itong ipahayag asin isa buhay. Matugang akontan sa itong mga kasalan, tangani magkanig kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kun makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Salako, makuring salako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Dana na Berhen, sa gabos ng Iles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na kay pamibi sa kagurangan ng Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na magkakamhan, asin pakapatawadan sa itong mga kasalan. Darohon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsosolsol, kagurangan maherak ka. Kagurangan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala. Kristo maherak ka. Kristo maherak ka.
Ika na nagtutukaw sa tukan, Ama, sa pagsurog sa mo. Kagurangnan maherak ka, Kagurangnan maherak Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat kakulinungan, sa mga taong marahayan buo. Ginoong mami ka, pinurugyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapanguraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Uli ka, dakula mong kamurawayan. Kagurangan na Diyos, aden langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kagurangan na Panginoong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, Agikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mo pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kaheraki kami. Na ikasalaan banal, ikasalaan kagurangan, ikasalaan puro kahalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na pinapagkani bugo mong pilion an mabiniong pupunan ni Santa Maria, kung saan nag-erok an sa imong tataramon, warasan, namibibi kami, na kaming sinurog kan sa iyang kalasag. Gibuhon mong maugma sa pakisumaro sa pagrumdom sa iya, huli ka sa Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Daiko ipinagpapaabaw-abaw ang pagrukyaw kang ebanghelyo. Huli ta ini sarong katungdan na kaipuhang gibuon ko. Herak man sako kung daiko irukyaw ang ebanghelyo. Kung ini ginigibo ko sa rugaring nabuot, may bayad kuta na ako. Alagad inipirit na ginigibo ko, ini sarong misyon na ipinaniwala sa kuya. Aram nindo kung sa kuyang balos. Ang balos iyo ini, nasa sa kuyang pagrukyaw, ikadulot kong daing bayad ang marhay na bareta, asin daing magbayad kung ano ang dapat ibayad sa ko, huli sa ebanghelyo. Kaya minsan nga ni ako bakong uripon nin si isay man na tao,
Alagad ako nagpauripon sa gabos, tanganing urog na dakol ang sakong mabihag. Para sa mga maluya, ako nagin maluya. Ako nagin gabos na bagay para sa gabos na tao, tanganing ang gabos sa kuyang ikaligtas. Ini gabos ginigibo ko, hula sa ebanghelyo, tanganing mahirasan ako kan sa iyang bendisyon. Dainin doaram na sa karera, ang gabos nagdadalagan, alagad sa rosa na ang makakakamit kan premyo. Magdalagan kamo, tanganing makamtanindo. Gabos na atleta, naglilikay sa anoman ikakaraot ninda, tanganing sa nang makamtan ang koronang natutunaw. Alagad kita ang koronang dai natutunaw. Kaya ako nagdadalagan, bakong siring sa nagsusuntok sa duros. Kinakastigo man, pinapasuko ko ang sakong hawak, tibaad kung pagkapagrokyaw ko sa iba, ako mahiling na bakong maninigo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, makawiwili an sa imong erokan kagurangnan, Diyos na makakamhan. Makawiwili ang sa imong ierokan, kagurangnan, Diyos na makakamhan. An sa kong kalag nagmamawot asin naghahanap, kan mga ierokan nin kagurangnan, an puso ko asin laman naghihibi, sa paghanap sa Diyos na buhay. Makawiwili ang sa imong ierokan, kagurangnan, Diyos na makakamhan. Ang dignos nakakakuanin tugdunan, ang balin sa sayaw, igwanin sa diring tagahan, para sa iyang mga siwo. Ang sa imong mga altar, O Diyos, nin mga hukbo, sa kuyang hadi, asin sa kuyang Diyos. Makawiwili ang sa imong ierokan, kagurangnan, Diyos na makakamhan. Paladan ang mga nag-ierok sa imong harong, sagud lamang pag-uumawon kaninda, O Diyos, ikaan sa muyang kalasag, lilingyaan lalawgon kan sa imong linahidan. Makawiwili ang sa imong ierokan, kagurangnan, Diyos na makakamhan. Matindog pan gabos para sa pagkrukyaw kan ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Pasinsa sa imong espiritu, pagbasa kan ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo, kagurangnan.
Sinabi ni Jesus ining mga panghalimbawa. An buta magakabitbit daw ning kapwa buta, day daw sindang duwa mahuhulog sa kalot. Ang disipulo bakong urog kadunong kaysa maestro. Minsan ngani kung nakanood na, magkakaarog sa maestro. Tak daw taminamaanan mo an muta sa mata nin sa imong tugang, asin dai mo na'y hiling an pasagi sa imong mata. Paanong makasabi ka sa imong tugang? Tugang, halian ko nguna an muta sa imong mata, kung dai mo na'y hiling an pasagi sa sadiri mong mata. Para sagin-sagin. Haliango na an pasagi sa imong mata, dangan makakahiling ka nin malinaw asin mahali mo an muta sa mata nin sa imong tugang. An marhay na bareta kan sa tong kagrangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Ta daw maanan mo an muta sa mata nin sa imong tugang, asin dai mo nahihiling an pasagi sa imong mata. Matugang an mga tataramo na ini ni Jesus, may hararom na kahulugan para sa to ninhulita ini sarong katotohanan na sa tuyang na eksperyensyahan. Either kita itong nagtutuyaw o kita ang natutuyaw. Napakadali po na maghiling kan mga saradit na mga sala kan sa tong kapwa. Alagad minsan nalilingawan ta, nahilingon an mas maraot na mga bagay sa satuyang sadiri. Taano ta dipisil na satuyang hilingon an mga salata na nagiginibo. Inininhulita, nabubuta kita, hulikan satuyang kapaabaw-abawan. Our sin of pride blinds us. Ini ang nagrarayo sa tuya, tangani na kita maging honest o magkaigwaning honestong paghiling sa satuyang sadiri. Ang kapabaw-abawan, iyo ang nagiginyatong maskara, tangani na maitago ang tunay niyatong sadiri. Asin ini ang makanos na ladawan kan kasalan. Taano ning hulita inirarayo kita kan kapabaw-abawan sa katotoohan. Pag kita igwaning pride, igwa kita kang siring na bisyo, ang sunod kayan iyo na kita magiging parahambog. Ang sarong taong mapabaw-abaw, in most cases, hambugon man. Taano? Ninhuli, itinatago niya ang totoo niyang sadiri. Gusto niya permina mag-appear siya ning mataas o hilingon ning halangkaw kan mga tao, maski bako man talaga iyan siya. Tinatago niya an sa iyang tunay na sadiri. Kaya kung kita inaapod na maging proclaimers of truth, kaipuhanan kapakumbabaan. Sa first reading na hinanyugtaan, popular na tataramon ni San Pablo na nagsasabi, "Woe to me if I
do not preach the truth. No? Who to me, kung dai ko ay pahayag ang katutuuhan kan ebanghelyo. Asin ngunyan, ini ang satuyang mauot na hilingon sa satuyang mahal na ina, tanganing maging siyang satong aarugan. Most of the time, pinag-iisip ta that if we are able to proclaim the truth, we need words. Some may think many words. Pero bako lang pala ang pagpahayag kang katotohanan sa paagi kan tataramon. Daybut sabihon na kadakol kang iniluwas na tataramon, proclaimer ka na kan truth. Minsan nalilingawan ta na sometimes you don't need words in order to proclaim the truth. Oh? Maski silensyo, minsan silensyong tao, minsan apresyado kan kadaklan. Mayo kang mahiling na nasala. Mayo kang mahiling. Kaya siguro sa satuyang mga komunidad na kinakabalihan, may mga tao diyan na bakong paragirong pero magayon na kaiba, magayon na karelasyon, maray na pakiibahan. Mayo kang tataramo na nadadangog na comments, criticisms, o judgments. Kaya, in a way, mas effective siyang saksi kan katotohanan. And nasihiling ta iyan sa satuyang mahal na ina, daing gayo nagtataram, pero kung magtaram, talagang pag-umaw sa Diyos, an sa tuyang madadangog, and nahiling ta iyan sa iyang Magnificat, sa iyang pag-umaw sa kagurangnan. Alagad si Maria, masasabi niya itong saksi kang katotohanan, saksi kay Jesus ang pinakaurog na katotohanan. Kung sa tuyang pagbabalikan o hihilingon, mag-observe kita sa kinaaman, kadakol ang judgmental. Natatakot ang gabos pag ang sarong tao magtaram, minsan makulog, natatamaan kita. Makulog dahil minsan bakong totoo. Ngunyan na mga panahon, bako lang by means of words o by means of speaking sa social media, mas makulog ang satuyang minsan o na-experiencehan kang ibang tao dahil sa mga unfair comments, unfair judgments. Ang pangapudan sa tuya, iyo na kadaklan, maski involved kita sa many means of social communications, magipo kita ding maingat sa satuyang, sa mga tataramon na satuyang binubutasan. Ninhulita, pwedeng ining bako lang makakaraot sa satuyang kapwa, kundi makakaraot man sa satuyang sadiri. Mamimidbiran kung anong klase kita by the words that you utter, by the words na pinagpapahayag ta. Iyo po, minsan, bako man kita bako man sinda, bako man si taong biktima, kan satuyang mga tataramon ang dihado. Kita na nagtataram, kita na nagpapahayag, minsan kita ang dihado, siyempre, yaon dyan si i-unfriend ka o i-block ka, very toxic na sa imong mga tataramon, dahil na nakakatabang. So, you miss the opportunity to engage in meaningful relationships dahil sa imong mga bakong maray na mga tataramon na binubutasan. So dahil kita nagiging mga tunay na ahente as in instrumento kan ebanghelyo, kan maray na bareta ning kagurangnan. Kaya sabi kayan, kung mayo man sana kitang masasabing marhay, mas maray pa na magikitang tuninong. And in that way, kita, siring ni Maria, maging tunay na mga saksi kay Jesus
an katutuuhan, ang tataramon, asin ang buhay. Amen. Sa pagselebrar niya to kan kapiestahan, kan Divino Rosto ang mamumuto na lawog kan Ama. Mapakumbaba kitang magdulot sa Dios kan sa tong mga pangangaipo, mantang masarig asindanay kitang nagpapasangkop sa iyang pangataman. An simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magdalay na nabrabod nin pagkaherak sa pagpatawad kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing mabihag ang mga prakasala, asin mga nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalan ning katanosan asin kabanalan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing matingrawan kita gabos, kan liwanag, kan dalawgon, kan kagurangnan. Asin matala sa satuyang pagkabuhay, an sa iyang pagkaherak, asin pagkamuot. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing sa pagdebosyon niya to, kay Divino Rostro, ang mga nagihelang, asin nagsasakit, magkamit kan kaumayan, asin ranga kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na magadan, makisumaro sa daing sagkod na kaugmahan, sa danay na pagmansay sa kanlawog ni Kristo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, maging saksi kan katutuuhan na iyo si Kristo sa paagikan sa tuyang tataramon, gibo, asin honestong pagkabuhay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan, magbanag sa moan urog kabanal na lalawgon kan bugtong mong aki, asin warasan na kaming nakikisumaro sa iyang mga pagsakit sa daga, makapag-ugma sa kapahayagan kan sa iyang kamurawayan sa langit, huli man sa naki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po. Sa salong pagpareta ipinasapot, kung ano sa imo ang ipinagbubuo, nakuha na kayo kaneno, asin pinagpuro-puro, mangingitan ka, asin mga sa Diyos ipinaunayan sa diri, asinan mga masunod na mangyayari. Itaas ang gabos na pagkatakot, iwinalat sa iyong mga kamot. Panok ang Espiritu, ikanagsabi, uyaan o rihipon kang kagurangnan, mangyari susuksa sa iyong itinarang.
matindog po. Magpamibi ka matugang tangan sa kuwasin sa indong atang magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurang na nanatam sa imo mga kamot, para sa kamawan asing kamarawayan kan siya ngaran, para man sa pagpaganabang niyato asing kambilog yung banal na simbahan. Kagurangnan, magin maninigo sa imo ang mga atang kan sa imong banwaan na idinudulot sa pagrumdum kay Santa Maria na sa iyang pagkabirhen nagpagayagaya sa imo asin sa kapakumbabaan nagpangidam sa imong aking samong kagurangnan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Nitas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadana asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw asin magharubay. Mantang sa moyang ginigurumdum, si Santa Maria ang danay na Birhen. Ipinangidam niya ang bugtong mong aki, sa lindong kan Espiritu Santo, siring man, danay ang kamarawayan kan pagkabirhen. Pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkuran, sa Jesucristo na samong kagurangnan. Uli sa iya, ang mga angheles nag-uumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga birtudes kan kalangitan, asin ang mga banal na sirafines, burunyog, asin maugmang nagseselebrar, at pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mong matingog, maludok, na nagpapahayag nin pagtubod, na nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangan, Diyos min mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, paladanan na minaligti sa ngaran kan kagurangan, Hosana sa kaitaasan. kagurangnan, ikananggad an banal, burabo ding gabos na kapanan, kaining maatang namibibi kami, pabanala kan ambon kan sa imo Espiritu, tanganing para sa mo, naginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa god sa pasyon. Nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos, asin mag-inom ka ini, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakanmi kaining tinapay, asin pag-inom kang kalis, ang pagkagadan o katurangan, ipinapamareta niya mo sa kod na Kaya kami na nagrorumdom kan sayang pagkagadanas ng pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nagpapakinabang kan hawak sinugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog ng kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na anak ng Diyos, ni San Jose na siyang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos sa santos, na kaito pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanig magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong Sesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 Natukduan kan man nakakaligtas na tugon as pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Yaon sa langit, Panalon ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muyangon niya, asin patawaron mo kami sa sampung mga kasala.
lang sa nguya. Asin aray kami ang narahas sa sugo, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin man ligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kalean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo. Ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinraon kamo nin katuninungan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Uyan, Cordero kan Diyos, ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Cordero. Kagurangnan, baka akong maninigo ni ka magdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asin sa kong kalag, mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen. Ano ining kusog
Adiban pong misang adi idinudulot para sa mga kalag ni Lilian, ni Elvisa, saka ni Sandra, dulot ni Nick Perez. Pagtios na daing matatagalan, kunyaon sa imo nawawaraan kapagalan, napapara sa godan kahagitan, kunyaon sa imo namamatean ang katuninongan, nakakamtan sa good ang kaligtasan, kunyaon sa imo. Sa imo nakukuan sa kuyang kahulugan, ang katuyuhan asin ang kaabtan, ang hawak mo iyo ang sa kuyang kaumayan, ang kasimbagan sa sakuyang kagutuman, kunyaon sa imo nawawaraan kapagalan, napapara sa godan kahagitan, kunyaon sa imo namamatean ang katuninongan. Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan sa muyang Diyos, kaming nakinabang kan espiritual na kakanon, namimibi na daing untok na nag-aarog kay Santa Mariang Birhen, danay na mag-ugma, magmaigot sa paglingkod sa simbahan, asin mamatean mi an mga kaugmahan kan pagsunod sa imo. Uli kay Kristo na samong kagurangnan. Pamibi sa ikawalong aldaw. Malod po ang gapos. Mamurawayo na Reyna, asin ina niya mong Maria, nagngangayo-ngayo kami sa imo, nin may pagpakumbaba, asin may pagsarig sa imong pagkaina. Tabangi man na makamtan niya mo digdi sa kinaban, ang mga biyaya na matao sa mo ning katuninongan, asin madara sa mo sa mga gibong kabanalan. Dahil mi manlugod gamiton ang mga ini sa karatan, kundi gamiton mi sa mga gawi nin pagkamuot sa kapwa, asin sa pagtao ning kaumawan sa kagurangnan, na nagmamauot na makamtan niya mo ang langit no na kamurawayan, sa tabang mo bilang ina ni Jesus asinin simbahan. Nuestra Señora de Peña Francia, awito niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Evae, a te suspiramus.
gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, filos tuus, misericordies oculus, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitris. Ut ignificia amor promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virgis Mater Mariae corpus et animam, ut dignum filito habitaculum epicemiretur, Spiritus Sancto parante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Amen. Magula po sa nagkapirang pagirumdum. Ngunyan po iyo ang ikawalong aldaw, sa aga po ang ikaasyam na aldaw kang sa tuyang nobinaryo. Ngunyan na hapon po, mayo po kitang misa, kaya ang mga nobina po sa Divino Rostro, gigibuhon pakatapos kan nobina sa Peña Francia, ngunyan na aga. Ang selebrasyon nyato kang kapiestahan kan Divino Rostro sa Domingo nin aga, misa kaaga para sa kaumawan kan Divino Rostro, pagkahapon po itong alas 3 na misa sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia, digdi sa tuyang parokya. Ngunyan na aldaw po ang sa tuyang mga miyembros kang Knights of the Altar, mapartisipar po sa Grand Cereales, pagprosesyon po duman sa Naga sa oras na sa pagkahapon, pagkatapos kang misa sa Peña Francia, kaya mapasiring po sindang niya na aga duman, asin may aktibidades po sa Ateneo de Naga University, ngunya na pagkaaga. Mairiba lang po itong mga senior members kang Knights of the Altar. And then po, siguro sa atya na hapon, igwama ni mga ibang organisasyon na mapartisipar sa prosesyon, arog na kang Confraternity of St. Joseph, Cofradia de San Jose, as in Guardias de Maria, siring man ang Our Lady of Peña Francia Association. So, depende na lang po yan sa indong determinasyon o kaya devotion, as in sa itutugot kan sa indong kondisyon, health, kakusugan, o sa indong stamina. So nasa sa indo na lang pong discretion po yung pagpartisipar sa procession. And then, ngunyan na aldaw, sa tuyang pinapasalamatan ang mga naging imbuelto sa pagselebrar niya to kan Santa Misa, ang mga sponsors, ang mga participantes nagikan sa Ramsan, Santiago Young, Santiago Old, Silingman, ang mga evident
presence of the Apostleship of Prayer. Di ko aram ko niyaon ang Cantate Domino, Legion of Mary, and Confraternity of Saint Joseph. Siguro sa magayon, sa mga masunod niya itong mga nominaryo, maray distinguishable ang sa indong presensya sa paagi kang sa indong uniforme. Iyo po, sayang kang uniforme nindo kung day tagagamiton sa mga okasyon na kaipuhan na suluton. So, salamat po sa indo gabos. Palakpakan niya ito ang sakang sabi. Sa aga po, sa huring aldaw kang nobinaryo, imbuelto ang All Marian Organizations, yaon ang inilalauman, mga devotos saling Santa Barbara, Old and New, San Esteban, Centro, and Puro. And then nakalagman digdi ang perpetual help sa second time. Anyway, and the Ancilla Domus Day, as in mga lay ministers, as in Cofradia de San Jose. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. sa tabang asin intercession, kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña, Francia, bendisyon ang kamukang Diyos na makakaman. Anama, sinanaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lako kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
kan kasalan. Kagurangnan kong kung Hesus Hesus Kristo, Diyos na totoo, asin taong totoo, sa imo ako may pagtubod, paglaom asin pagkamuot. pagkamuot. Nagsusulsul ako ninudok sa buot, ninuli sa pagkakasala ko sa imo. may pagsarig sa imong pagkamahirakon, nagmamawat ako na dahil na magkakasala giray, sa tabang kan sa imong mahal na grasya, asin makusog sa pag-ampon kan sa imong mahal na ina, si Maria Santissima. Nabot ko umawon sa gabos na aldaw, sa kong pagkabuhay. Urog na ngunya na sa kong pagpamibi, sa kuyaman na idinudulot sa iya, bilang sa muman na ina. Amen. Pamibi sa pagpoon. Maninigong gayong mamumoto na reyna, asin ina niya mong Maria, an sa imong mahamiso na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakarangas sa daga, asin nakakapatakot sa infierno. Sa pagmawot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aking, sa pagwaras kan kapanoan nin kaligtasan, kapalainan, asin mga biyaya na isinamno sa imo. Kan ipinangidam ka, mga biyaya na itinao sa imong urog kapalad na pagkabuhay. Mga kadakulaan na isinamno sa imo ning makakabuhan. Tabangi kaming makapaghiras kan kapanoan mo. Tabangi na matawan ang nagihilang ng kaumayan, ang nagmumundo kalinan, asin ang parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin ang mga anghel nag-uugma, asin ang Santissima Trinidad, pinapagmuraway. O Maria sa muyang ina, ika minasarig sa kamurawayan. Ni Jesus na nagsakit, nagadana sin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarid kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento ng Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina. Minasarid kami sa pagpamibi, asin sa pagdibisyon sa imo. Nasiring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong, na makakaumay kan sa mong mga kasakitan. Siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuan. Nag-aarang ako ninudok sa buot sa imo, umahal na ina. Nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang muso, tanganing matala ng gad sa sakuyang puso, ining mga mahamison as in mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. magpamibi kita kay Virgin Maria sa pagpahayag kan mga tataramon nin pakimahirak asin ipamibi manyatuan. Abi Maria panonin guasya, an kagurangnan kaiba mo paladan ka sa mga kabayan, asin paladan si Jesus kan bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunya nasin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Namumutan kong ina, sa gabos na panahonin sa mong pagkabuhay. Tabangi man kami na makahirak-hirak na mga parakasala, na maging maninigo asin maging kasaro, kan sa imong mamumuton na aki. Abi Maria, panonin grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababayan, asin paladan si Jesus, kan bunga kan siya imong sinapupunan. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Agihan nin mga langit no na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi an sa mong mga kasaalan. Abi Maria, panonin grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababayan, asin paladan si Jesus na bunga kan sa imong Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunya nasin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Rina nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami, laban sa mga sugot, kan sa mong mga kaiwal. Abi Maria, panonin grasya,
an kagurangnan kay bamo, paladan ka sa kababayan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Inakan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ikinabubuhay asin namumutan na aki ni Joaquin asin Ana, dararaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, panonin grasya, an kagurangnan kay bamo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, nabunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Inakan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Paalawanin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin sa mong pagkagadan, asin buksan para sa samuan mga tatanin langit. Ave Maria, panonin grasya, an kagurangnan kay bamo, paladan ka sa mga kababayan, asin paladan si Jesus, nabunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Inakan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Pamibi ken Nuestra Señora de Peña, Francia. Hilngaman kami, mayra kunay na, Birhen di Peña, Francia, kan sa imong mga mamis na mga mata, asin kayati man kami na minadulok sa imo, panunin pagsulsol, at amanaan sa mong pamilya, katuod asin para surog. Tabangi kami sa imong mga dibotos, si buhay pa asin sin gadana, urog na itong maninigonin sa imong pagtabang, sa oras nin sa mong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan. Antabayan man kami sa tubang nin sa imong mahal na aki, tanganing masurog asin matabangan mo kami. Danay mo kaming antabayan bilang sa imong mga deboto, nadarakan dakulang pagsarib sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong paminitsan, paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang, Nuestra Señora de Peña, Francia, pamibian, tabangi, ranga, asin, tigtasan man kami. Amen. Antifuna. Santa Maria, surugan mga nakikimahira kay Kristo, tabangan mga maluyan, isip asin buot, pamibian ang banwa na nakikimayakan, ang gabos na klero, hari pabayay ang kababahian na namuot sa imo. Mamati ang lugodan sa imong pagtabang, nin gabos na nag-uumaw sa ima, o inang Birhen de Peña, Francia. Papagkanigwaw, Birhen na makapag-umaw kami sa imo. Tawi kami nin kabagsikan sa pakikipaglaban sa imong mga kaiwal. Pamibi sa ikawalong aldaw. Mamurawayon na rina asin nyamong Maria, an sa imong pagkaina, binuot kan mahala Diyos, nagngangayo-ngayo kami sa imo nin may pagkakumbaba, asin may pagsarig sa imong pagkaina. Tabangi man na makamtanya mo digdi sa kinaban, an mga biyaya na mataw sa mo nin katuninungan, asin madara sa mo sa mga gibong kabanalan, dayon iman lugod gamiton ang mga inis kakaratan, kundi gamiton misa ang mga gawin nin pagkamot, sa kapwa asin sa pagtawunin kaumawan, sa kagurang na nagmamawot na makamtanya mo, ang langit mo na kamurawayan, sa tabang mo inang ina ni Jesus asin nin simbahan. Nuestra Señora de Peña, Francia, ipamibi mo kami. Amen. dalit. Maria, mahal, depet nga Francia ngaran, patronanin kabipulan, ikami sinasaritan. Ikaanlinalan, urog
sinasarigan sa papaabot na marhay sa langit na murawayan. Di mo kami pabayaan, di kainin tinakan, kung di mo kami tabangan, dahil marhay na kadaratnan. O Birhen Maria, mahal, Depenya Francia ngaran, patronan ng kabikulang itang sinasarigan. Minaluhot amin ngunyan sa harapan mong sinanglitan, sa Diyos kami hagad magtawad kan sa mong kasalan. Sa sarili ang mahal, sa luyang hinagad mo, nasa luyang kauyang gabos na mga kasalan. O Birhen Maria, mahal, Depenya Francia ngaran, patronan ng kabikulan ikang sinasarigan. Hinanyuga kaugmahan ang mga tingog pag-aral, ning bilog na kabikulan, mga katuod mong anan. O mamulok tunay na, inanyuga kami bayan, manurok ning pag-adaghan sa langit sibong darahan. O Birhen Maria, mahal, Depenya Francia ngaran, patronan ng kabikulan ikang sinasarigan. Maguntok asin maghagad sa mahal a Diyos, kan biyaya nabot niya niyang makamtan sa tabang ni Birhen Depenya Francia. Awit. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pagbibiyahan
namin nadulot sa'yo. O Maria, ipinangidam daing kasalan. Kami biyan namin nadulot sa'yo. O Maria, ipinangidam daing kasalan. Kami biyan namin nadulot sa'yo. Puring awit. Susunod na tanapuan nobena kay Divino Rostro. Sa pangalan sa Diyos Ama, Diyos Laki, Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Awit sa pagpuon. Umabunan kagurangan, magawit sa Diyos. Ang Diyos iyo ang kagurangan, kagibonin langit asin dagat. Umabunan kagurangan, magawit sa Diyos. Pagsambahon, pasalamatan, kahit tungunyan magkagurangan. Umabunan kagurangan, magawit sa Diyos. Pamibi sa pagpuon, maluhod ang gabos. Mahihira ko na gayong paratubos, Isus na samuyang kagurangnan. Ruluhod sa imong pamitisan, inuumang niya mo ang sa imong sinangitan na lalawgon, nahuli sa samuyang kaligtasan, napaduman ka sa Itsemani, sa pagpamibi sa imong Diyos noon na Ama. Duman sa Itsemani, ginanot ka nin dugo, na naghilig sa imong mahalalawon. Asin inako mo ang pasaluyod na hadok, ninapustol na tampalasan, na iyong sukat ikamidbid sa imo, kan sa imong mga kaiwan. Pun duman sagot sa ipako ka sa krus, dahi masabihan sa imong mga kasakitan at tinios, para sa samuyang kaligtasan. O mahira ko na paratubos, dahi mulugod kami magin pasaluhib, sa saymo huli kan samuyang mga kasalan. At angani sa samuyang paghurop-hurop, kan sa imong mahalalawog, asin kan mga tinios mong huli sa samuya, mamidbiran lugod niya mo ang sa imong dakulang pagkamot sa muya. Tanganing bulanos man niya mo, ikakan sa muyang dakulang pagkamot sa imo. Amen. Amen. Dalit.
tinakpan. Si Veronica nagluhod sa makakumbabang buhok. Nililihan ni Sura mo itong magayon na lamok. Ni Jesus bilang Santos, itong babae na maingkod, natalak sa pagkabuhod, nalaw ko niyang maludok. Ang panwan pinagalang, sana naugon mong mahal. Sinungaling kaherakan, para tubos ning dilaban. Ibinalat sa satuya, inindakulang biyaya, nganitang mabanabana ang gabat ning pagkasala. Nagsusulsol kanila sa atubang mo nanuluga, kan bilog na pagkabaya, ang dara na pagkasala. Ang banwan minagalang, sana naugon mo mahal. Sinungaling kaherakan, para tubos ning tinaban. Kaming mga aki mo gilayan, sa damat lutong linugman, nasa mga paluhan, ikasamong paalawan. Kami mo ang bendisyonan, nganingning maturukan, lawog mo sa kalangitan, sa langit kamurawayan. Ang pangwaan minagalang, sana naugon mong mahal. Sinungaling kaherakan, para tubos ning kinaban. Pag-arang nin banuaan, kagurang nan ipinahiling mo sa muyaan sa imong divino rostro. Kagurangnan ipahiling mo sa muyaan sa imong divino rostro. Tanganing magdanay sa grasya an mga banal asin madaraman sa kabanalan an mga tao, huli sa indang marhay nagibo, ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ipahiling mo sa muyaan sa imong divino rostro. Tanganing mabiyag ang mga parakasala, asin nagtutumang sa mahal na Diyos. Asin magbalik sinda sa dalan nin katanusan, asin kabanalan, ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ipahiling mo sa muyaan sa imong divino rostro. Tanganing ilkay kita sa peste, hilang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan,
ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ipahiling mo sa muyaan sa imong divino rostro. Tanganing kita gabos na sa pagdidibosyon sa divino rostro, matingrawan kita kan liwanag ni lalawgonin kagurangnan, asin matalaman sa satuyang pagkabuhay, an sa iyang pagkaherak, asin pagkamot, ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ipahiling mo sa muyaan sa imong divino rostro. Pamibi sa ikawalong aldaw. Ikawalo. O mamurawayo na Jesus, sa mong kagurangnan, huli kan sa imong pagkabuhay, liwat, dinaog mo ang kasalan, asin ang kagadanan. Tinawan mo kami inin bagong buhay, binago mo ang lalawgonin bilog na linalang. Sa paagikan sa imong gawinin kaligtasan, sa kaligtasan yaon sa imong mamurawayo na lalawgon, na ipinahiling mo kay Santa Maria Magdalena, asin ang mga apostoles, hulikan sa imong pagkabuhay liwat, baguwa man kami, asin tuguti na maninigong makabaing sa imo, tanganing sa huring aldaw kami man mabuhay liwat, warasan sa samuan mga biyaya na samong kaipuhan, urog ng gayo sa samong hinahagad sa nobinang ini. Kung iyan para sa imong urog na kamurawayan, asin para man sa karahayan din sa mong kalag. Amen. Pamibi ki divino rostro. O Jesus, na sa imong makuring pagsakit, ikanagin niya mong para arong pangarugan, sa imong makalunos-lunos na lagon, yaon ang dakulang pagkamot. Ako, napupuspusan kan sa kong kamautan, na ikakamutan, asin lugod, kamutan kan gabos siring man. Inuumaw ko ang sa imong banana lalawgon, inhuli tayo yan ang ladawan kan sa tong ama sa langit. Ang luha sa imong mga mata, garo sa rong pierlas na sa kong minamawot na makuha. Asin matala para sa sako, asin kan gabos na makasalan. O Jesus, papaglaad ako kan sa imong pagkamot, tanganing ang sako sa nang magin kagustuhan, yuan paghurop-hurop kan sa imong mamurawayo na lawog. Amen. Huring pamibi. Mahamison asin mamumuto na gayong lawog nin sa muyang paratubos, na inuumaw sa bilog na kabikulan. Ikaan panarigan asin palawan niya mo. Sa sayo mo tinitingkalag niya mo ang samuyang mga mata. Sa sayo mo dinadala niya mo ang samuyang mga pagngayo-ngayo. Magdalita nga niya sa sayo mong akoon ang samong paggalang asin kaludukan na mamamatian niya mo sa samong pag-isip-isip. Kan mga kasakitan na tinios mo huli sa samuya. O sinangitan na lalawgonin sa muyang paratubos, maghadi ka sa samuyang puso, tanganing bulanos na idusay niya mo sa imo, ang samuyang pagkamot, paliwanagian sa muyang pag-iisip, tanganing kasanaan sa muyang minimilbid na kagurangnan. Asin panuanin kusog ang samuyang buot, tanganing makalikay kami sa anuman na kasalan. Inihinahagad niya mo huli man kasana, kan sa imong pagkamahirakon, asin dakulang pagkamot sa samuya. Amen. Huring awit. Magtindog po kita. Kakulangan kapatawaran sa muna mga parakasala. Ang samuyang kamautan, O Kristo kami kahirapan, sa samuyang kakulapusan, sa samuyang mga karaktan,
sa imong kaharian. Awit kay Divino Rostro. Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus. Iyong mawasin ang umutan, nimbilog na kabikulan. Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus. Nagligtas sa kabikulan, sa kolera kahelangan, kami iparayuman ngunyan sa mga kadipisilan. Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus. Iyong mawasin ang umutan, nimbilog na kabikulan. Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus. Nagtataoning paglaong, o banal na lalago, sa samuyang kasakitan, kami kaherakilan. Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus. Iyong mawasin ang umutan, nimbilog na kabikulan. Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus. Divino Rostro, banal na lalago ni Sa pagngaran sa Diyos Ama, Diyos Aki, pati Diyos Espiritu Santo. Amen. Mga sisters, nagnobina kita, nobina perpetua sa mahal na puso ni Jesus. Magtindog na po kita ngamin, mga sisters, para sa Novena Perpetua sa mahal na puso ni Jesus.
Awit sa pagpuon. Mahal na puso ni Jesus, pagkamuot Diyos nun, ang puso mi gibuhaman, siring sa puso mo. Puso na Diyos nun, pusong mahamison, kami dangogap, pakabanala, o simbahan na bulawan, langit sa kinaban, kaugmahan, kabanalan, simo minagikan. Puso na Diyos nun, pusong mahamison, kami dangoga, pakabanala. Magluhod na po tabi kita. Sa ngaran nin Ama, nin Akin, nin Espiritu Santo. Amen. Amen. Dulot sa pagkaaga. O Jesus, sa paagi kan malinigo na puso ni Maria, idinudulot mi sa imo an samong mga pamibi, mga gibo, kaugmahan, asin kasakitan, kaining aldaw, sa kaibahan kan mahal na sakripisyo nin misa, sa bilog na kinakban. Idinudulot mi sinda para sa gabos na kamawutan nin sa imong mahal na puso, para sa kaligtasan nin mga kalag, sa kabayaran kan sa mong mga kasalan, asin sa pagkasararo liwat nin gabos na Kristiyano. Siring man, idinudulot mi sinda para sa intensyon kan mga obispo, asin sa gabos na kaayon sa apostolado nin pamibi, urog ng gayo para sa intensyon kan Santo Papa, ngunya na bulan. Amen. Amen. Pangadjion na novena. O Diyos no na Jesus, sinabi mo, humagad kamo, asin kamo tatauan, maghanap kamo, asin kamo makakakua, tumuktok kamo, asin kamo bubuksan. Lilingya kaming nakaluhod sa imong pamitisan, panunin pagtubod, asin paglaom, sa mga pangako kan sa imong mahal na puso, asin sinambit kan sa imong maugayon ng ngoso, napadigdi kami sa paghagad kaining mga pangangaipo, digdi sambitunin silensyo ang mga kahagadan. Kiisayak ko mapaduman, kundi sa imo, na ang puso, panunin mga biyaya, asin mga merito. Sa ina ko mahanap, kundi sa namumugtakan, kan kayamanan, kan sa imong kabuutan, asin pagaherak. Sa ina ko matuktok, kun bako sa pintuan, na iyo ang paagi kan pagtao mo, kan sa imong sadiri sa muya, asin iyo man ang paagi kan pagpasiring niya mo sa Diyos. Kami minapaalaw sa imo, mahal na puso ni Jesus, sa imo kami nakakakuanin kagianan kung may namamatayan, proteksyon kung pinapasakitan, kusog kung nagagabatan, asin ilaw sa pagdududa, asin kadikluman. Namumutan na Jesus, kami maigot na nagtutubod, na itatao mo sa muya ang mga biyaya na hinahagad mi. Minsan nga ni pwedeng mga iponin nga ngalasan sa imo man lugod na ipagbuot naan sa mong pamibi, mauutob.
Inaako mi na kami alang-alang na umako kan sa imong mga grasya, alagad dai ini nakakapaluya sa samuyang buot. Ika ang Diyos ng paghaherak, dai mo isisikwal ang mapakumbabang puso. Lilingya kami kan sa imong pagkamaherakon. Nakikimaherak kami sa imong pusong maugayon, na itatao mo ang samuyang hinahagad. O mahal na puso ni Jesus, anuman ang sa imong kabutan manunungod sa samong kahagadan, dai kami mauntok sa pagsamba, sa pagkamuot, sa pag-umaw, asin sa paglilingkod sa imo. O Jesus ko, maugmang ako ang samong pagdulot, kan gabusming sa dire, sa imong mapagkumbabang puso, na samong minamawot na makamtan, asin kan gabus mong linalang, sagkod paman. Mahal na puso ni Jesus, araming saro sa nang bagay ang imposible sa imo.